Good afternoon. Good afternoon. Mi na Dr. Isatu Mustapha Jalloh, yeah, the lead director and co-founder for Sarah Network Charity Foundation. Yes, ma'am. Wi founder na Abraham A. Akempta, yu no, insɛf go jɔyn wi at some of the other donations dɛm. Yeah. As una bin no, las ia, January, wi bin kam na so wi bin du sɔm donation. Yes, ma'am. Ɛn wi bin ɔndastand, yu no, una wan fala di mɛmba una once in a while. Yes, ma'am. Ɛn wi dɔn mek da kɔmitmɛnt de se wi want fɔ kam bak dis ia, dis January, fɔ du prɛzɛnteshɔn to una. Dis na on behalf of wi mɛmba dɛm, we many of wi de liv na di diaspora. Sɔm pipul dɛn de na di United States, sɔm pipul dɛn na United Kingdom, sɔm pipul dɛn de na Australia, Sweden, Belgium, yu no, many different parts, yu no, bɔt wi fil se, yu no, as Sierra Leoneans dɛm, wi gɛt pipul dɛm we kin go tru sɔm constraints. Ɛn aw wi kin kam in, wi de kam in fɔ mek wi gi wi yon gesture, a small gesture. So on behalf of Sarah Network Charity Foundation, wi want fɔ prizɛnt to una di War Wounded Rokel Amputee, yu no, fɔ di 2022 donation drive, a sum of 4 million leones fɔ una, fɔ ɛp una wit sɔm af-af tin dɛm we una go dil wit. Oke. Ɛn, Mami, in behalf of the amputees and war wounded Rokel Village, wi want fɔ tɛl Sarah Network plɛnti, plɛnti tɛnki fɔ dis gesture we dɛn dɔn kɔntinyu, we dɛn de mɛmba wi. Ɛn dɛn dis ia mak di 20 ia frɔm we wa fɔdɔm na dis kɔntri. Wi want fɔ se plɛnti tɛnki, ma, to both abroad yanda. Lɛ Gɔd protɛkt una. Amen. Lɛ Gɔd mek usay una put dis mɔni, lɛ Gɔd mɔltiplay am fɔ una. Amen. Ɛn mi fambul dɛm, na dis rɛspɛkt ɛn Sarah Network dɔn de du fɔ wi, ɛn wi de pre se lɛ Gɔd mek dɛn nɔ fɔgɛt wi. 20 ia, Mami, i nɔ rili izi fɔ wi, bikɔs natin, natin, absolutely wi nɔ de gɛt na dis kɔntri. Naw gɔvmɛnt dɔn fokɔs in polio nɔmɔ ɛn blayn. Na in de gi ɔda activities. Yu ɔndastand, Mami? Wi di wa viktim, wi nɔ de gɛt ɛnitin. Ɛn if dis dɔn rich to wi na ya tide, wi go mek shɔ se ɔl wi kɔlig dɛm we de na ya, wi gi ɛvribɔdi, lɛ i rialayz sɔntin. Bikɔs mi kin ɔlwez de se, if i dɔn tek 20 years frɔm we dis brutal wa kam na dis kɔntri, nɔbɔdi nɛva bi, ɔl Sierra Leoneans nɔ de fɔgɛt abawt dat. Yu ɔndastand, ma? So wi tɛl yu plɛnti tɛnki, yu ɛn di ɔganayzeshɔn dɛm, ɛn wi fambul dɛm we de ova yanda, wi tɛl una plɛnti, plɛnti tɛnki. Ɛn tide yu dɔn mek shɔ se sɔm ɔf wi dɔn api. Ɛn wi pre se usay wi api, na de unasɛf go dɔn go api yanda. Inshallah. So in behalf of the amputees and war wounded, Mami, wi tɛl una plɛnti, plɛnti tɛnki. Di mami dɛn, if una yɛri, na dat di mami kam awt ɛn kam gi wi dis kayn gesture. Ova to una. Mami Kadia, se sɔntin. Tɔk lawd. Tɔk lawd. Papa Gɔd, usay i dɔn du fɔ wi, mi, a nɔ wɛl. Mi tɔk, i at fɔ tɔk. Yu si, a nɔ de gɛt kɔrɛkt tɔk ya so. Bɔt wetin una dɔn du fɔ una, Gɔd opin una dɔs fɔ una. Wi go de tink bɔt in the name of Jesus. Amen. Thank you. Thank you very much. Yali, dɛn go to brɔda, wetin yu de se? A biliv se yu na yu kin mɛmba nɔmɔ. Wi no mɛmba las ia we yu kam gi wi se, walayi, da mɔni de push wi fa wit wi famili dɛn ɛn wi pikin dɛn sɛf, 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 sɛf. Skul biznɛs. Rili, rili, wit wetin wi de it, rili, rili, na in de mɔna wi, wi di amputee. Ɔntil di senior year na tɛm naw, most ɔf dɛm dɔn go na tɔŋ fɔ go beg, beg. Yeah. So wetin dɛn gɛt? I sidɔm pin wit una ɔganayzeshɔn, una mɛmba wi. Mama, usay una pul dis, lɛ Gɔd ad am fɔ una. Amen. Lɛ Gɔd tanka una bad sababu. Allahumma amin. Una mɛmba wi fɔ dɛn kin se, walayi, wi dɔn de at dis lokeshɔn, wi dɔn de, sɔri fɔ wi de. Yu de si sɔm kɔlig dɛn de si sɔm os dɛn lɔk lɔk. Yɛs. A si yu se lɔk lɔk, a nɔ min se na ɔda say dɛn go na tɔŋ yu go fɔ go beg beg. Ɔntil di sin naw, udat yu se na wi tu wit amputee wit dis ol grani. Yɛs. Walayi, walayi, tin nɔ izi frɔm una kam de fɔ dɛn gɛt una yon ɔganayzeshɔn. Walayi, lɛ Gɔd ad fɔ una. Amen. Una mɛmba wi, lɛ Gɔd mek una pikin dɛn promot una. Amen. Una pikin dɛn, una gɛt bak, walayi, lɛ dɛn mɛmba se, so so pipul dɛn de we de sɔri fɔ. Wɛl, wi nɔ no aw fɔ gladi sɛf. Di gladi dɛn, wi nɔ no aw fɔ put, bikɔs dis i dɔbul, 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 dɔbul. Nɔ, nɔ, bikɔs if yu go na tɔŋ sɛf, we yu go frɔm shɔp to shɔp, ɔmɔs dɛn gi yu na fayv blɔk. Yu go shɔp ya na bak, ɔmɔs dɛn gi yu na fayv blɔk. So wi dɔn gɛt sɛf dis big big. Bɔt di gɔvmɛnt, i nɔ rili kɔnsɛntret to wi. I dɔn na soso polio wit blaynd dɛn. Ɛn wi naw wi dɔn sɔfa, wi nɔ it, wi nɔ gɛt natin. Yɛs. Dɛn kam krɔs wi an dɛn fɔ dis kɔntri. So wi de sɔfa tumɔs, mama. Bɔt dis we dɛn du fɔ wi so, wi nɔ no aw fɔ blɛs una wit una ɔganayzeshɔn. Lɛ Gɔd kɔva una. Usay una pul dis, walai, lɛ Gɔd dɔbul am fɔ una mɔ, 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 mɔ. Wi de na una an. Bɔt wi nɔ fɔgɛt to fɔ pre Gɔd fɔ una. Fɔ a de tɔk so, mama, wi nɔ no aw fɔ api. Wi api bad. Yɛs, ma. A so to Gɔd, lɛ Gɔd blɛs yu wit una ɔganayzeshɔn. Amen. So fɔ a de tɔk so, a de tɔk so, mama. Fɔ a de tɔk mɔ, a de kray bikɔs wat apin, dɛn wi dɔn sɔri. Yɛs. Bikɔs gɔvmɛnt nɔ kɔnsɛntret to wi. Natin. January 6, we na January 6, dɛn dɔn fɔgɛt to wetin dɔn apin. To Gɔd. I dɔn apin o, usay i dɔn apin? Sɔm wi kɔmpin amputee, dɛn de day. Injɛkshɔn, natin nɔ de. Tɛtanɔs de kil. Yu no, i wan pe fɔ in pikin man na skul, i de drɛba, i nɔ gɛt no we wetin i gɛt fɔ du. So if una de sɔpɔt una mɛmba, walai, dis de push yu fa. Lɛ sɛf na gari, ɔda tin, a go bay fɔ mi pikin dɛn. Yɛs. So a rili api. So wetin una du fɔ wi so, ya? A gladi mɔch. Oke. Una thank you very much. Welcome. Hello and welcome to this interview. Mi na Kona Sesay from Sierra Network Press. Please introduce yourself. Mi na Mohammed Bah, di Amputee and War Wounded Chairman, Rukel Village, ɛn ɔlso di Vice President fɔ Amputee and War Wounded Association, di ol kɔntri. Ɔrayt. Yu go tɛl wi aw yu fil as chiaman fɔ riprizɛnt yu pipul dɛn fɔ kɔlɛkt a doneshɔn frɔm Sierra Network Charity Foundation. What do you feel about this donation? Mami, a fil sɔmhaw api bikɔs fɔ lɛk Sierra Network go du dis kayn doneshɔn to wi, na a yuzual sɔntin wi yus to fɔ risiv frɔm dɛn. Lɛ Gɔd blɛs dɛn. Ɛn mi no se dis tɛm, January 18 mak 20 ia frɔm we wa kam na dis kɔntri. Ɛn dis na di fɔs chariti we wi dɔn risiv na dis ia. Wi no, ɛn January 6 naw, gɔvmɛnt nɔ de fɔgɛt bɔt am. Ɛn ɔlman na dis kɔntri dɔn de fɔgɛt bɔt January 6, wetin dɔn de apin. Ɛn dis wa dɔn apin, wi dɔn gɛt 20 ia. Dis na di fɔs chariti we rich na wi lokeshɔn. Wi want fɔ tɛl dɛn plɛnti, plɛnti tɛnki. Ɛn lɛ Gɔd blɛs di ɔganayzeshɔn. Lɛ Gɔd mek dɛn nɔ kɔntinyu fɔ fɔgɛt as a wa viktim de na dis kɔntri. Ɔrayt. As yu se, nɔto di fɔs tɛm dis fɔ mek Sierra Network Charity Foundation kam to una ed. Wan go wɔnda, wit dis doneshɔn una dɔn risiv tide, wetin na di ashɔrans we una go gi Sierra Network Charity Foundation se di wan dɛn we sɔpoz fɔ bɛnifit frɔm dis go risiv am? Ɛn di mami bin no di las tɛm we i kam, ɛvribɔdi bin de bikɔs wi bin gɛt infɔmeshɔn se dɛn de kam. Ɛn dis tɛm naw, i nɔ infɔm wi. Bɔt mi want fɔ ashɔ una di jɔnalist dɛn, ɛn ivin di mami bak we kam ya, sins wi dɔn gɛt dis doneshɔn we i dɔn kam risiv to wi, we na 4 milyɔn liɔn, wi go mek shɔ se ɔl di wan dɛn we de, we sɔpoz fɔ gɛt am, dɛn go gɛt am bay Gɔd in yon pawa. Ɔrayt. As yu se, di kɔntri dɔn de fɔgɛt bɔt January 6 war wounded victims. Bɔt dɛn, wetin go bi yu faynal wɔd we yu de lɛf fɔ viewers dɛn out there, ɛn ɛspɛshali wetin yu go se to Sierra Network Charity Foundation? A want fɔ apil to Sierra Network Foundation se wi as a war victims, wi gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone, we wi as a war victim bin de ɛkspɛkt mɔch frɔm, bɔt naw dɛn nɔ de kɔnsida war victim atɔl. Na polio, blayn pipul dɛn, na in dɛn de kɔnsɛntret fɔ. Yu nɔ go imajin, gɔvmɛnt se dɛn go si aw bɛst fɔ ɛp disebul pipul na kɔntri. Naw wi ɔl de ɔnda disebul ɔmbrɛla. Naw polio dɛn nɔ de gi wi no wan chans fɔ risiv ɛni bɛnifit. Ɛvritin we kam na da say de, na dɛn nɔmɔ wit dɛn famili dɛn, dɛn wit dɛn kɔlig dɛn na in de risiv am. Wi di war victim, dɛn nɔ de kɔnt wi, ziro. So yu si, na mek wi de apil to gɔvmɛnt, wi apil to Sierra Network, lɛ dɛn nɔ fɔgɛt wi. Bikɔs if dɛn as wi sista dɛn we de awt de, dɛn de mɛmba wi, so dis na in wi de go tru prɛzɛntli na dis kɔntri. Yu ɔndastand? We dɛn kam, dɛn sɛn ɔl, dɛn se wi ɔl na disebul dɛn. Nɔbɔdi disebul pas disebul. Wi na war victims. Di pis we wi de ɛnjɔy de lɛkɛ tide, wi di war victim dɛn kɔntribyut di pis. Bɔt naw wi gɔvmɛnt we de naw, dɛn nɔ de kɔnsida wi. Ɛvritin dɛn se disebul, disebul, disebul. Yu ɔndastand? So mi want fɔ apil to wi kɔlig dɛn ɛn wi sista dɛn, Sierra Network we de awt de, lɛ dɛn nɔ fɔgɛt di war victims. Bikɔs wi nɔ gɛt ɛni say naw fɔ gɛt ɛni ɛp. Yu nid krɔchis sɛf. Dis krɔchis we a de yuz, na bay yu de bay. Wi nɔ gɛt fri ɔf chaj. Yu ɔndastand? Wi nɔ de gɛt ɛnitin. So wi wan apil to una. As una dɔn kam, ɛn dis Sierra Network dɔn bigin fɔ asist wi, duya lɛ dɛn nɔ fɔgɛt wi. If na gɔvmɛnt sɛf, lɛ dɛnsɛf ebul fɔ tɔk to gɔvmɛnt, lɛ dɛn aks dɛn way mek gɔvmɛnt nɔ de pe atɛnshɔn to war victim na dis kɔntri. My sista, dis kɔntri, di tin we dɔn apin na dis kɔntri, i nɔ fayn lɛk Salon pipul dɛn nɔ fɔgɛt dan de. I fayn lɛ wi rimɛmba. So di wan dɛn we go ɔj se wi wan fɛt, wi wan fɛt, sɔm ɔf wi na ɛgzampul dɛn. Yu ɔndastand? So mi de apil to ɔl listeners we de yɛri duya, ɛn udat de vɛri klos to prɛsidɛnt, lɛ i tɛl am se, wɛl, dis na di ishu dis fɔ wɔ viktim, wi de sɔfa. Yu nɔ go imajin. Ɔl alɔng wi dɔn de tray fɔ si aw bɔt fɔ si prɛsidɛnt. Wi gɛt lɛta te tide, mi sista, wi nɔ ebul si am. So if wi nɔ si di fɔs jɛntulman, wi prɔblɛm nɔ go bi ebul adrɛs. Ɛn ɔntil dɛn se disebul, disebul, disebul. Bɔt disebul de bay katigori. So yu si, wisɛf dɔn ple rol na dis kɔntri ya. So i fayn lɛ gɔvmɛnt pe atɛnshɔn to wi, bɔt ɔp to naw, i nɔ apin yet. Ɛn wi want fɔ tɛl Sierra Network plɛnti, plɛnti tɛnki fɔ we dɛn gi wi dis jɛscha ya dis aftanun. Plɛnti tɛnki to yu. Thank you very much. After two count. One, two. Welcome, oh, welcome. Welcome, oh, welcome. Welcome, oh, welcome. We welcome you to King George Home. You are welcome, welcome, oh, welcome. Welcome, oh, welcome. Welcome, oh, welcome. We welcome you to King George Home. King George, old people's home, is the center of our hope on this journey to heaven above. We arise and shine when you make us fine with your gift, fire burning in our soul. For you show us love and you gave us care. It we pray when you come here to share. It shall be well with us in this kingdom at King George Memorial Home. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. King George Old People's Home is the center of our hope on this journey to heaven above. We arise and shine when you make us fine with your gift, fire burning in our soul. For you show us love and you gave us care. If we pray when you come here to share, it shall be well with us in this kingdom at King George Memorial Home. At King George Memorial Home. Oke, una gud aftanun. Mi na Dr. Aisatu Kake Jalloh. A de ya tide wit Abraham Akemta, Triple A. Oke. Akemta. Yɛs. Sherbro. So as una bin rikɔl, wi dɔn kam naw. Dis na wi third term we wi dɔn kam. So wi bin dɔn de se ɛvri January wi kam, lɛ wi kam si una, lɛ wi gi una a little bit of gesture support we de kam frɔm di mɛmba dɛn fɔ Sierra Network Charity Foundation. Ɛn as wi dɔn se bifo, wi mɛmba dɛn de liv na di diaspora, minin dɛn de liv ovasi. Yu no, sɔm dɛn de na Amɛrika, sɔm dɛn de London ɔ di United Kingdom, and also, you know, Belgium, you know, as well as Sweden and Australia. So wi na Sierra Leoneans dɛn, wi fil se wetin na wi fokɔs na Salone. Ɛvritin fɔ wi na Salone na in mata, rayt? So as wi de tɔk, so wi presentation tide na fɔ fala ɔp on di las tɛm we wi bin de ya January. Wi bin kam wit smɔl tin, ɛn dis tide una de witnɛs Triple A, we na di CEO and founder fɔ Sierra Network, ɛn mi na di co-founder fɔ di charity organization we na Sierra Network Charity Foundation. Di fɔs tɛm na mi ɛn in bin kam. So dis trip, las tɛm i nɔ bin de, bɔt dis trip wi ɔl tu de na ya so. So wi fil se lɛ wi kam ɛn kam wit smɔl tin, a token. Yu no, Triple A, yu kin tɛl dɛn dis na on behalf of the entire members dɛn, Sierra Network Charity Foundation. Ɛn di fɔs tɛm we wi kam na ya, na bin due to a ɛp we a redio diskɔshɔn we bin de na Radio Democracy. Yɛs. So na da fɔs tɛm de wi kam. Ɛgzaktli. Afta dat, wi kam bak we na dɔktɔ in wan gen bin ebul fɔ kam, bɔt as a tɔk ake, dɛn dis trip wi dɔn ebul fɔ kam egen. Ɛn wisɛf de tray wi yon little we wi go ebul ɛp Sierra Leoneans dɛn, ɛn wi fil se da tɛm de una bin ɔlwez se wetin una bin nid na financial ɛp. Se bikɔs sɔm pipul dɛn go kam wit klos we at the end of the day una nɔ kin ebul ivin fɔ yuz am. Yɛs, so that's why wisɛf, di little wan we wi ebul fɔ de du ɔlwez with the help of all the members dɛn, wi dɔn se i bad, i bad se ivin wit di corona ɛn wi de ɔnda, wi no aw i difikɔlt, bɔt wi stil de ɛp fɔ skwiz, lɛ wi kam fɔ kam, yu no, mek unasɛf fil lɛk se una gɛt pipul dɛn out there we de kɔnsida una. Na dat de mek wi kam bak tide na ya so. And on behalf of Sierra Network Charity Foundation, wi want fɔ se Happy New Year, and with a token of 4 million leones, na dis wi go gi una tide. To God be the glory, great things He has done. To God be the glory, great things He hath done. So loved He the world that He gave us His Son. Oh, ye, there is life and atonement of sin, and open the life gate that all may go in. Praise the Lord, praise the Lord, let the earth hear His voice. Praise the Lord, praise the Lord, let the people rejoice. Oh, come to the Father, to Jesus the Son, and give Him the glory, great things He hath done. Wɛl, wi want tɛl una plɛnti tɛnki egen, bikɔs dis una visit naw is about the third or fourth time today. So wi de tɛl una plɛnti tɛnki, bikɔs we wi si ɔltɛm una de mɛmba wi insay dis January, tide 20th, ɛn? Tide 20. A blem Gɔd, a sabi yu. So wi gladi we una dɔn kam, bikɔs wi no se insay naw na wan pɔt biznɛs wi de pan naw. Di mared dɔn de tranga tranga wan, bikɔs wi no se una nɔ de fɔgɛt wi. Ɛn ɛnitɛm we una de kam, una de kam big tɛm. So lɛ Gɔd blɛs una ɔganayzeshɔn. Lɛ Gɔd mek una de wok togɛda fɔ wetin una pɔpɔt una ɔganayzeshɔn fɔ du. Ɛn di wan dɛn we de ova de, we de gi una sɔm sɔpɔt egen, wit una wɛl, wi se bravo with God's help. Ɛn wi de pre dat dis bad man we de pre di ol wɔl naw, i nɔ go tɔch nɔn ɔf wi. Ɛn te, bikɔs wi si se i de mek tranga yes, i nɔ wan go. Bɔt wi no se bay Gɔd pawa, i go go. We Gɔd rɛdi, i go kɔmɔt na di ol wɔl. Ɛn wi de pre egen dat we una dɔn kam so, Gɔd, wi de wish una journey mercies bak, ɛn Gɔd go kip una togɛda egen fɔ lɛ wi si una bak in strength, health, wit wɔndas egen we una gɛt fɔ du fɔ King George Home. So once more, wi se plɛnti tɛnki, ɛn may the good Lord kɔntinyu fɔ blɛs una, Father, Son, and Holy Ghost. Amen. Amen. Hello, ma, and welcome to this interview. Mi na Kona Sise from Sierra Network Press. Please, na fɔ introduce yusɛf. Mi na Mrs. Christiana John, manager, King George's Home. Ɔlrayt. As di manager fɔ King George's Home Grafton, tɛl wi aw yu fil tide fɔ risiv dis donation from Sierra Network Charity Foundation. Wɛl, a fil gud bikɔs dis nɔto di fɔs tɛm we dɛn de kam ya. So wi bin dɔn de ɛkspɛkt dɛn. So coincidentally, dɛn dɔn kam tide. So wi gladi fɔ wetin dɛn dɔn kam du fɔ wi so tide. As yu se, dis nɔto di fɔs tɛm we Sierra Network Charity Foundation dɔn de kam ya so. Wan go lɛk fɔ no, going forward, wetin na yu expectations frɔm dɛn? Wɛl, wi de ɛkspɛkt dɛn fɔ lɛ dɛn du mɔ fɔ wi pas wetin dɛn de du so. Gɔd insɛf go richly blɛs dɛn. Ɔlrayt, expectations fɔ lɛ dɛn du mɔ pas wetin dɛn de du so. So wetin na di assurance we yu de gi dɛn se dis we dɛn de du, di pipul dɛn we sɔpoz fɔ risiv am, na in dɛn de risiv am? Dɛnsɛf sɛf, yu aks dɛnsɛf, dɛn de risiv am. Bikɔs na mɔnin dɛn gɛt dɛn brekfas, aftanun dɛn gɛt dɛn dina, dɛn lɔnch, ivin tɛm dɛn gɛt dɛn dina. So dɛnsɛf sɛf go testify. So wetin go bi yu final mɛsej we yu de lɛf fɔ Sierra Network Charity Foundation ɛn pipul we de lisin ɛn wach out there? Wɛl, wi de tɛl dɛn plɛnti plɛnti tɛnki. Lɛ dɛn nɔ fɔgɛt wi. Lɛ dɛnsɛf, lɛ dɛn ɔlwez lɛ wi nem de na dɛn buk. Plɛnti tɛnki to yu. Yeah, thank you. Mi na Dr. Isatou K. Jalloh. A de ya tide wit Triple A. Oke, so wi na di founders fɔ Sierra Network Charity Foundation, bɔt di founder fɔ Sierra Network as a whole, na in na Abraham A. Akempta. So wetin wi de naw fɔ, di las tɛm wi bin dɔn sɛn, a tink Triple A kam, wi bin du sɔm wi yon sɔpɔt. Wi du, lɛk, donation to the Epilepsy Association, yu no, home we de na Rokupa ya. And I'm sure una bin mit some of the students dɛn, di wan dɛn we de sɔfa di illness. Ɛn wi as Sierra Leonean, fɔ wi, all that matters is Sierra Leone. Na wi motto dan de fɔ Sierra Network Charity Foundation, and also Sierra Network itself, you know, where Sierra Leone is never too far. So wi na organization we bi se wi ɔl de liv na di diaspora, wi kin kam togɛda, you know, on a monthly basis. Pipul dɛn de donate, you know, na part of the charity, ɛn dɛn wi fit se, you know, January na tɛm we wi kin donate to pipul dɛn, difrɛn organizations dɛn. So, you know, as wi dɔn de kɔmɔt na wan location, wi dɔn kam bak to una. So wi gɛt fɔ go na ɔda location. Na in mek wi de tray fɔ speed up a little bit, but the point a de tray fɔ mek here is, you know, on behalf of the organization, we na Sierra Network Charity Foundation, ɛn di mɛmba dɛn, una na wi ɔl kɔntribyut fɔ bring sɔntin fɔ dis home, fɔ dis association, fɔ ɛp di victims dɛn with epilepsy. Wi ɔl no se pipul dɛn we de sɔfa frɔm epilepsy, dɛn de go tru challenges dɛn, dɛn de go tru stigma. So wi fil se wi yon sɔpɔt, no matter how little, i kin mek a difference, i kin mek an impact. So with that, on behalf of the Charity Foundation, the CEO and founder for Sierra Network, myself, the lead director for Sierra Network Charity Foundation, wi want fɔ present a sum of 3 million leones to the Epilepsy Association home at Rokupa. Where is this finance person? Yes. Come now. I get reason. Yu gɛt fɔ gi an account of this thing. Tɔn. Now you can go. One big thing about mi na dis, una wonderful. A nɔ ɛva imajin dat day lɛk tide, we mi de strɔgul fɔ pɔsin wit epilepsy in dis kɔntri, a nɔ bin ɛva imajin a go gɛt pɔsin we go jɔyn mi lɛk your group. I'm very proud of this group. Very, very proud of them. And in fact, if una si sɔmtɛm sɛf, yu de si mi passionate. A de tɔk to yu difrɛn, a de tɔk to pipul difrɛn. I just want you to know that dis we una du, in fact, wi gɛt gud nyus fɔ tɛl una. We are celebrating International Epilepsy Day, which is, in fact, it coincide this time with Valentine's Day. A sɛn mɛsej to yu, yu nɔ se natin. A sabi yu. A sɛn mɛsej to mi brɔda, yu nɔ se natin. A sabi yu. Yu nɔ wan mek prɔmis. Yu nɔ wan se natin. Perfect. A jɔs wan yuz dis opportunity fɔ se we are growing. My wife, use this opportunity fɔ se thank you to everybody. Yeah. On behalf of the Epilepsy Association, Excuse me, please. Wi dɔn sɛn dis uman fɔ lɛ i go du sɔntin we gɛt fɔ du wit epilepsy. So naw, i dɔn dɔn. Now she's a graduate. I de kam du wit epilepsy wok. And she's first degree epilepsy. This is Tugu. This is doctor. Thank you. On behalf of the Epilepsy Association Sierra Leone, we wholeheartedly tell thank you to Sierra Network Charity Foundation. May God bless una. May God bless the givers. May God continue to give them. And on behalf of the women with epilepsy, women and children with epilepsy, I like this point. I will convey the message to them. Doctor, take note of it. And this relationship, I pray that it will continue. And we dey pray that the money wey kam, e go really meet the felt need of the association by the special grace of God. We pray for a long-lasting relationship by the special grace of God. Thank you. A tɛl thank you to di yut dɛn. Dɛn no, na mi ɛn dɛn de. Yɛs, a no wetin dɛn kin lɛk. A no, dɛn no wetin ɛn wetin. Bɔt tide, a nɔ go, bikɔs dis na sɔntin una de in haste. Yu sabi, ɛ? Yu sabi, no, so thank you very much. Doctor, we will not do good if we nɔ alaw di stakeholders fɔ se wan wɔd. Amin Allah. Amin Allah. Amin Allah. Amin Allah. Yes. I'm so grateful. Thank you. This is so wonderful. Okay, thank you. You want to say something, sir? Now you know now. May God bless una. Amen. May God count una. As well. Yes. Thank you. Finally, sɔmbɔdi dɛn sɛn am frɔm disabled ministry. Pam. Thank you very much. I want to take this opportunity to express my sincere thanks and Is the secretary on behalf of the Disabled Union, we mi general disabled, na electoral commissioner. Ɔl una nɛtwɔk dɛn, wi de yuz dɛn ɛvride frɔm very timely. And it's so wonderful, you know, because the association de go through challenges, you know. Epilepsy, you know, na association we pipul dɛn nɔ de kɔnsida, you know, for the mere fact that dɛn gɛt di perception, that negative thoughts about persons with epilepsy. Dɛn se na demon, so dɛn nɔ kin wan associate. Dis na dɔkta. So that's it. So if yu kam at this time, the right time, He's a philanthropist. You know, we so appreciate about it. But I want fɔ mek dis appeal on behalf of the Sierra Leone Union on Disability Issues. At least Dr. Max bin tray fɔ tɔk bɔt una yɛstade during a meeting. Da tɛm una kɔl wi, na mitin wi bin de. So i se i want fɔ, you know, tɔk to una. Triple A. Lɛ sɔmbɔdi de tumara pan dis biznɛs we a de pan du. Lɛ dɛn go kɔva wi frɔm di 21st, di 22nd to the 23rd of January. And dis pipul dɛn so api. A no pipul dɛn we dɛn de se dɛn de kam. You know, so na da coverage we a de aks. Okay, we go work on that. Okay. Yeah, thank you very much. Good evening, almost, right? Mi na Dr. Isatou Kakay Jalloh. Mi na di lead director fɔ Sierra Network Charity Foundation, we na a non-profit charity organization. Tide a de ya wit di CEO ɛn founder fɔ Sierra Network, we na Abraham A. Akempta. Di las tɛm i bin kam na so arawnd May, we wi bin du donation to una wans bikɔs ɔf di wok we una de du fɔ tek kia ɔf dɛn elderly pipul dɛn na wi kɔntri, Sierra Leone. Ɛn fɔ wi, all that matters really na Sierra Leone. Na in na wi motto. If yu luk dɔŋ, na dat de yu gɛt fɔ si. Bɔt di las tɛm, aw a gɛt una infɔmeshɔn ɛn aw wi kam abawt fɔ bigin fɔ ɛp, you know, wit wi yon little bit of donation frɔm wi mɛmba dɛn we de liv na di diaspora. Na tru an intavyu we wi mit ɔp, mi ɛn di wan we fawnd dis ɔganayzeshɔn, a biliv Mr. Ba, yɛs. So na in bin ɛp wi dat, na in bin kaynda aylayt wi ɔn di nids dɛn we una de fes, yu no, we na di ɛldali pipul, una de provayd mɛdikal sɔpɔt to dɛn. So wi fil se wi fɔ kam in as a charity organization, yu no. So wit dat, wi de kam in. Tide wi gɛt di CEO ɛn fawnder, we na Triple A, fɔ prizɛnt dis doneshɔn to una. Triple A. Yɛ, a biliv se a bin dɔn de bifo. Yɛs, jɔs lɛk aw dɔkta se, ɛn a bin prɔmis at wan tɛm fɔ fala, bɔt a tink di taymin, a tink una bin gɛt fɔ go Kuntolo ɛn wan ɔda tɛm na Waterloo eria. Yɛs, bɔt a nɔ bin ebul fɔ bikɔs ɔf di taymin we rɔn arawnd. Bɔt wi stil want fɔ fala ɔp wit di prɔmis we wi bin dɔn du bifo. So on behalf of Sierra Network Charity Foundation, wi de donet 4 million leones, yɛs, to una egen, so dat una go kɔntinyu fɔ du di gud wok we una dɔn de du, ɛn wi pre se wi go kɔntinyu fɔ du mɔ, ɛn una kɔz we una fɔm dis ɔganayzeshɔn fɔ go kɔntinyu fɔ du di bɛst. So again, on behalf of Sierra Network Charity Foundation, wi de donet a sum of 4 million leones to the Elderly Home for the Aged we de na Ross Road. Thank you very much. On behalf of the CEO and co-founder, we na Mohammed S. Ba, wi want fɔ tɛl una plɛnti, plɛnti tɛnki. Ɛn dis dɔn bi di sɛkɔn tɛm doneshɔn una de gi wi ɛn di ejɛd. Ɛn wi biliv se na savis we una de rɛnda to wi bikɔs ɔf di gud wok dɛn we wi dɔn de du tru di lidaship ɔf Mohammed S. Ba. Ɛn wi want fɔ prɔmis se dis 4 miliɔn una gi wi, i go rich awt to di olda pipul dɛn we dizav dis mɔni as ɔl ɔf dɛn de du. Ɛn naw una na di fɔs pipul dɛn we bin dɔn ɛva kam gi wi mɔni, ɛn una na di sɛkɔn pipul dɛn bak we dɔn kam gi wi mɔni. Sins wi fawnd dis ɔganayzeshɔn 2016, tide na di sɛkɔn tɛm dis egen, we na frɔm Sierra Network, wi dɔn risiv di amawnt ɔf 4 million. On behalf of the CEO and co-founder, we na Mohammed S. Ba, and the entire membership, Healthcare for the Aged, wi want fɔ se thank you very much, and we really appreciate you. Ɛn ɔlso, misɛf want sɛn wɔd to mi bɔs, Mohammed S. Ba. Thank you very much for coming up with this idea in Sierra Network Foundation. Wi tɛl una tɛnki. Ɛn ɔlso, as Sierra Network Foundation nɔ tray fɔ kam ɛp, wi de kɔl ɔda pipul ɛn ɔda ɔganayzeshɔn dɛn, lɛ dɛn kam in ɛn sɔpɔt Healthcare for the Aged, bikɔs wi nid dɛn kayn pipul ya. Wi nid una. Duya, pliz, Sierra Leonean dɛn, di wan dɛn we gɛt naw, kam in, yu ɛp di ejɛd. Di ejɛd nid wi di most. Na dat a gɛt fɔ tɛl Sierra Leonean. And thank you once more, Sierra Network. Thank you. So, mi na Dr. Isatou Kakay Jalloh, mi na di lid dayrɛktɔ fɔ di chariti we na Sierra Network Charity Foundation. Tide a de ya wit a mɛmba ɔf di ɔganayzeshɔn we na Mr. Tony Ture Jones, ɛn ɔlso wi de ya wit di CEO ɛn fawnda fɔ Sierra Network as a whole. So, ɛn ɔlso na a co-founder fɔ di chariti ɛn ɔlso co-director. So yu bin aplay fɔ a skɔlaship fɔ di ia ɔf 2021-2022 skul ia. A skɔlaship we wi de gi to skul pikin dɛn we wi no se de fokɔs ɔn eria dɛn we go impakt sosayti, we go impakt wi kɔntri. Ɛn as yu bin rid di aplikeshɔn, di aplikeshɔn talks about, yu no, tin dɛn we wi de ɛkspɛkt se we yu gɛt dis grant, yu no, yu go pe skul fi, bay buks, sɔm kayn asistans towɔds yu ɛdyukeshɔn, yu no, ɛn wi de ɛnkɔrej yu fɔ lɛ yu kɔntinyu fɔ du wɛl, ɛn wi de op se di mejɔ we yu dɔn embak ɔn, we na lɔ, yu no, we yu gradyuet, yu go tray fɔ du sɔntin we go impakt wi kɔntri, Sierra Leone. Bikɔs fɔ wi, all that matters is Sierra Leone. Na wi moto dan de. Ɛn dis ɔganayzeshɔn na a non-profit charity organization we bes na di dayaspora. Ɛn dis fɔnd we wi de gi awt to pipul dɛn we wi fil se kwalifay ɔ mit di kraytiria fɔ di skɔlaship awɔd, yu no, na frɔm ɔl di Sierra Leoneans dɛn we de pat ɔf dis ɔganayzeshɔn. Mɛni ɔf wi de na di United States, yu no, di United Kingdom, Belgium, Australia, yu no, mɛni pat. So, wi kam togɛda, wi rez mɔni, wi de du difrɛn tin dɛn, bɔt wi ɔlso fil se i mek sɛns as wi want fɔ ɛmpawa yɔŋ wan dɛn, wi want fɔ bring chenj na wi kɔntri. Wi no se ɛdyukeshɔn na wan ɔf dɛm. If sɔmbɔdi gradyuet wit di rayt digri, du di rayt tin dɛn fɔ wi kɔntri, wi go si Sierra Leone at a better place. So fɔ da rizin, ɛn Adia, bifo wi prizɛnt ɛnitin, lɛ a pas am to di CEO ɛn di mɛmba, ɔnɔrebul mɛmba. Jɔs lɛk wetin Dr. Isatou Cakeh Jalloh dɔn se, ɛn wi jɔs op ɛn pre se dis wan go ebul fɔ ɛp. Wi no se it's not that much bikɔs a lot of tin dɛn de we entail. Bɔt wisɛf de kaynli aks yu se, we yu dɔn, yu go tray fɔ gi bak to pipul so that at the end yu no se there are people who are there we ɛp yu rich usay yu igen. Ɛn bikɔs wi no aw pipul kin want fɔ access jɔstis na dis kɔntri we i difikɔlt. Ɛn wisɛf sɛf rili aprishiet yu fɔ go all out fɔ ebul fɔ fil awt di criteria dɛn we wi bin aks fɔ, and you were selected. Ɛn so dis wan tide na fɔ jɔs sho se wisɛf sɛf wan bi pat ɔf wetin yu wan bi na layf, and at the end of the day, wi ɔl go bi api. Lɛ i nɔ bi se na afta dis wi nɔ go krɔs pat igen. Sɔntɛm misɛf sɛf a go nid yu ɛp wan de. Bɔt jɔs fɔ mek tin swit, yu no, wi go an ova dis to yu, ɛn wi op se di little we i go ɛp, i go ɛp yu. Yeah? Tony? Yeah, Alusine, rayt? Basically, wetin mi go lɛk lɛ yu du, jɔs lɛk we ɔda pipul dɔn se, dis na mɔni we wi jɛnaret frɔm pipul dɛn, dɛn yon kofa, dɛn pasɔnal kofa. And this is a charitable organization. We just want you fɔ bi a brand ambassador. Yu ɔndastand? Bikɔs people like you, I mean, go bi ebul fɔ tɛl pipul dɛn out there and say there is an established Sierra Network Charity Foundation we at least de gi a kind gesture to pipul dɛn when at least they are doing very well in their academic strive. Yu ɔndastand? So jɔs bi, I mean, to be a brand ambassador ɛn ebul fɔ, wi pre dat wan de yusɛf bi ebul fɔ kɔntribyut to ɔda pipul. Because definitely there are people down there we nid resources, we nid it, dɛn nid dis fɔ mek dɛn ebul fɔ catapult into another level of their career. Bɔt i nɔ de. Yu ɔndastand? So we believe in giving and biliv se, I mean, congratulate you for everything and wish you success in your academic journey. Yeah. Alusine Bassi, on behalf of Sierra Network Charity Foundation and its members, wi di mɛmba dɛn fil se wi fɔ prizɛnt yu with the sum of 5 million leones for the scholarship award grant we wi fil se yu aplay fɔ ɛn yu mit di criteria dɛn. So wi de ɛnkɔrej yu fɔ du wɛl na skul, ɛn wi go kɔntinyu fɔ ɛnkɔrej yu fɔ aplay. If yu kwalifay anɔda academic year, wi nɔ go privɛnt yu from doing so. Also pas ɔn di mɛsej na di FBC ɛn ɔda skul dɛn, bikɔs wi want ɔda studɛnt dɛn fɔ lɛ dɛn aplay. As lɔng as dɛn mit di criteria we wi de aks fɔ, wi go gɛt anɔda wan we gɛt fɔ de ɔp, yu no. Oke, so as wi bin jɔs de se, tide, yu no, wi de prizɛnt to Abel, if I say that correct, Alusine Bassi, a law student na Fourah Bay College. So, the sum of 5 million leones. Hello and welcome to this interview. Mi na Kona Sesay frɔm Sierra Network Press. Tɛl wi udat yu bi. Mi nem na Abel Alusine Bassi. Wi si tide yu de risiv a donation frɔm Sierra Network Charity Foundation. First of all, tɛl wi aw yu kam in kɔntakt wit Sierra Network Charity Foundation. A gɛt a link we actually provayd fɔ pipul fɔ aplay fɔ di skɔlaship. A actually si Sierra Network Charity Fund, ɛn dɛn a gɛt fɔ go risach bɔt am bifo applying fɔ mek shɔ. Ɛn dɛn a si lots of the activities we Sierra Network dɔn de du. So, a actually rɔsh fɔ aplay bikɔs a dɔn si some of the activities we dɛn dɔn du and it's legit. Ɔrayt. Sɔmbɔdi go wɔnda fɔ wich pɔpɔs we yu bin aplay fɔ? A aplay fɔ a skɔlaship fɔ di ia 2021-2022. Naw yu dɔn gɛt dis patikyula skɔlaship we yu bin aplay fɔ. Tɛl viewers dɛn aw yu fil bɔt dis. Very, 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 very happy about it, 'cause I kam in very timely and it's really, really appreciated. Ɔlrayt, so it's really, really appreciated. So wetin go bi di wɔd we yu de sɛn awt de to da studɛnt we de lisin ɛn wach rayt naw, we de fil se lɛk all hope is lost, ɛn wetin yu go tɛl Sierra Network Charity Foundation? To mi colleagues dɛn ɔl we wi de in di academic struggle, it's really a struggle and wi jɔs nid fɔ kɔntinyu fɔ stay strong. Sierra Network is there. Wi kin kam ɛn aplay ɛn dɛn kin ebul kam in ɛn di ɛp kin bi really, really helpful. Ɔlrayt. Plɛnti tɛnki to yu. Thank you also. Oke, Salon fambul dɛm, as una de lisin ɛn wach wi rayt naw, wi dɔn gɛt ɔnɔda donation recipient fɔ dis wi January 2022 donation drive. Wi gɛt naw tide Mr. Ibrahim Temu Kamara. Mr. Ibrahim Temu Kamara. Mi na Dr. Aisatu Kake Jalo. I'm sure yu de fala wi na Facebook. Ɛn wi de du a donation drive and we thought it fit that, yu no, unasɛf de du very well na di Sierra Leone community, especially fɔ empower orphans dɛm we rili de go tru so many things dɛm na wi kɔntri. Ɛn wi want fɔ jɔyn una in di ɛfɔt we unasɛf de mek na una organization. In that way, wi kin muv Sierra Leone forward, bikɔs fɔ wi, all that matters is Sierra Leone. So a de ya tide wit mɛmba dɛm, founders, co-founders, as well as, yu no, di CEO we na Triple A. Mi na di lead director, co-founder fɔ di charity, ɛn wi gɛt wi mɛmba ɛn wi panelist, yu no, Mr. Tony Ture Jones. So on behalf of wi mɛmba dɛm we de liv na di diaspora, wi want fɔ present to you an award, but before then, a go jɔs mek lɛ dɛn se a few words. To di Orphan Empowerment Society, wi dɔn du a little bit of research ɛn wi si wetin una de du, ɛn wi fil se una bin dɔn kɔntakt wi bifo, ɛn unasɛf bin ebul rɛkɔgnayz di tin we wisɛf de du na di kɔntri. So I think with the little donation we wisɛf go gi, i go ɛp fɔ boost wetin ɛva una de du na di kɔntri, so dat di orphans dɛm we kin ɔlwez luk ɔp to una fɔ di little ɛp una kin gi, dis wan go serve as a motivation fɔ dɛm. Oke, so on behalf of wi charity, we na Sierra Network Charity Foundation, a non-profit charity organization we base na di United States and also across the diaspora, wi want fɔ present the sum of 4 million leones to the Orphan Empowerment Society Sierra Leone, we na TOWS, yu no, fɔ ɛp una wit wetin una de du fɔ di pipul dɛm na dis kɔntri. Bikɔs as wi charity mainly focus on helping those people that are in need, yu no, especially na dis kɔntri also. Despite the amount, bɔt wi fil se i go kam in ɛn ɛp a little bit. So wi want fɔ se congratulations. Yeah, okay. Hello and welcome to this interview. Mi na Kuna Sise from Sierra Network Press. Please introduce yourself. Good evening, everybody. Mi nem na Ibrahim Temu Kamara, di Western Area Coordinator fɔ di Orphans Empowerment Society, we ɛvribɔdi no we wi kin kɔl TOWS. Ɔlrayt. Fɔ viewers we nɔ ɛva yɛri bɔt di nem TOWS, tɛl wi wetin TOWS dɛn de du. TOWS na ɔganayzeshɔn we dɔn de lobby, seek fund, and as well ɛp ɔfan pikin dɛm, as well deprived communities dɛm. As ɛvribɔdi no, we di wɔl gɛt ova 150 million orphans dɛm, according to UNICEF, ɛn Sierra Leone gɛt ova 310,000. Ɛn wi as ɔganayzeshɔn dɔn si aw bɛst wi ebul achieve ɛn rich to 5,000 pikin dɛm na Sierra Leone. Ɛn Sierra Network, a want fɔ se a plɛnti tɛnki fɔ dis donation and all. Dis dɔn de push wi kɔz wi gɛt dis wi January we wi de tink bɔt aw wi go gɛt seek fund. Wi dɔn de rayt to difrɛn difrɛn pipul dɛm, ɔfis dɛm fɔ si aw bɛst dɛn ebul fund dis wi wok. Ɛn di Orphans Empowerment Society, nɔto ɛvribɔdi aware of se such ɔganayzeshɔn de fɔ orphans. Most we wi kin go, dɛn se, "Dis ɔganayzeshɔn, una dɔn de tray, bɔt wi nɔ de yɛri bɔt ɔfan biznɛs dɛn na on air." Dis las ia, wi tek di venture, wi bigin go media houses dɛm fɔ lɛ wi create di awareness. Ɛn wi gɛt dis wi January, di ɔfan wok, we wi want fɔ invayt ɛvribɔdi fɔ si aw bɛst dɛn ebul kam in ɛn sɔpɔt di Orphans Empowerment Society and create awareness for the organization as well. Yu tɔk bɔt di nɔmba ɔf ɔfan dɛn we una dɔn ebul fɔ rich awt to. Yu no, sɔmbɔdi go wɔnda if dis na di fɔs tɛm we Sierra Network Charity Foundation dɔn ɛva kam in kɔntakt wit una ɔ dɔn gi una ed. Wɛl, dis nɔto di fɔs tɛm. Di las tɛm, 2020, wi bin tɔk wit Madam Kake ɔnlayn, ɛn i dɔn de gi mi sɔm inspirational word. Mi nem na Ambassador Ibrahim Temu, if yu kin rikɔl. Wi dɔn de tɔk. Ivin dis wi pas program, Novɛmba, wi tɔk, i gi mi Mr. Triple A in nɔmba, se lɛ a gɛt in tɔch wit am ɛn ɔl, ɛn rikwɛst fɔ media coverage as well. Ɛn wi go de, dɛn nɔ provayd natin, ivin transpɔteshɔn. Bikɔs ɔda ɔganayzeshɔn dɛn ɔ di media nɛtwɔk dɛn, we wi kin kɔl dɛn, dɛn gɛt sɔm we we dɛn kin aks fɔ, ɛn transpɔteshɔn na ki. Ɛn as ɛvribɔdi no se, toz we jɔs de fɔ ɔfan ɛn ɔl, wi nɔ gɛt da kayn nɔmba mɔni. Ɛn a wan mek an apil, bikɔs dis i de go vayral, de go intanashɔnal. Dɛn pipul dɛn we wi kin go na dɛn ɔfis dɛn, wi nid fɔ lɛ dɛn go de kam, lɛ dɛn go de wok wit wi, wi go na di fil, lɛ dɛn si wetin ɛn wetin wi de du. Sɔm pipul dɛn we wi kin go na dɛn ɔfis, dɛn bigger bigger dɛn dɔn kam, bɔt dɛn nɔ de si wetin wi de du. Na dat mek dis biɛn tɛm, as di Western Area Coordinator, wi gɛt wi bɔs we na Ali Conteh, a very young person, ɛn i ɔlwez de gi yɔŋ pipul dɛn di prayɔriti ɛn ɔl da chans fɔ si aw bɛst dɛn ebul fɔ impakt to dɛn kɔmyuniti dɛn. As yu se, in mɛni ɔfis dɛn we una de go, dɛn de fil se na jɔs fɔ beg una dɔn kam, bɔt dɛn nɔ no di wok we una de du. So faynali, wetin go bi di word of assurance we yu go lɛf fɔ Sierra Network Charity Foundation, se dis mɔni go go to di rayt pipul dɛn we dizav am, ɛn ɔlso wetin na di word of appreciation we yu go sɛn to dɛn? Si, so far so good. Toz, wi nɔ gɛt rɛst. Frɔm January to December, wi gɛt wi program dɛn, wi gɛt wi yearly calendar. Frɔm January, insay January, wi gɛt tu. Wi dɔn successfully stage di wan. Ɛn di wok we na di awareness raising to ɛvribɔdi, we wi gɛt fɔ invayt sɛf di Sierra Network ɛn di Charity Foundation as well. A ɔndastand se na tu de rɔn, fɔ si aw bɛst dɛn go kam in ɛn wi rez di awareness, both nationally and internationally, se ɔganayzeshɔn de na Salon we dɔn de advoket fɔ ɔfan dɛn ɛn less privileged pikin dɛn na di kɔntri. So fɔ dɛn wan dɛn we dɛn kin fil se dɛn wan na jɔs money making ɛn ɔl, a kin lɔv fɔ lɛ dɛn go de jɔyn wi na di fil, bikɔs wi opin to ɛvribɔdi. Yu kɔl wi tide, yu kɔl mi ɛni minit ɛn awa, yu kɔl ɛnibɔdi na di tim, dɛn wi nɔmba dɛn we dɛn kin de awt. Yu kɔl wi midnayt, wi rɛdi fɔ rispɔnd ɛn tek yu na di fil. Wi gɛt pipul dɛn we kɔmɔt dis Disɛmba, a want fɔ tɛl dɛn ɔl tɛnki bak. A de yuz dis opportunity. Dɛn kɔl wi midnayt, a bin de slip, a pik di kɔl ɛn i se, fɔ lɛ wi kɔl sɔmbɔdi midnayt ɛn pik kɔl, i nɔ izi o. A se, yu no, di stɔdi dɛn ɔl, Sierra Leone biznɛs. Ɛn a gɛt fɔ, na nayt wi de ebul wok. So wit dat, dɛn ebul kam, go na di fil, doneshɔn. Wi mek dɛn waka, lɛ dɛn fil se, bikɔs sɔm ɔf dɛn, dɛn gɛt motoka. Wi mek dɛn waka, lɛ dɛn si aw wi kin go 6 Mile ɛn ɔda. Wi go biyɔnd, wi de go na di provincial eria, lɛ dɛn si aw wi de go di ɛkstra mayl. Gɛt sɔm ɔfanej dɛn, dɛn de rayt insay, motoka nɔ de go insay. Ivin bayk sɛf nɔ de go insay. Ɔnlɛs una go, di lod dɛn we una gɛt, una de tot am, una go wit am. So a want fɔ tɛl ɛvribɔdi tɛnki ɛn Sierra Network, dis mɔni we una gi, wi go yuz am the best of our knowledge ɛn si aw bɛst i ebul rich to di ɔfan dɛn. And on behalf of di ɔfan dɛn we wi de sɔpɔt, wi want fɔ se a plɛnti tɛnki to di Sierra Network Charity Foundation. Plɛnti tɛnki to yu. Nation Drive here today. Wit mi, a gɛt Tony Ture Jones, Abraham A. Akenta, Triple A, mi na Dr. Isatou Kakay Jalloh. So wi bin gɛt an email frɔm una regarding, you know, some kind of help, right? I think Triple A can explain that a little bit more. Bɔt wi fil se, you know, based on wetin wi gɛt frɔm una ɛn wetin unasɛf dɔn de du na Sierra Leone, wi want fɔ kam in ɛn gi wi yon helping hand, you know, bikɔs fɔ wi, ɛnibɔdi we de du gudnɛs fɔ Sierra Leone, you know, wi de wok wit da pɔsin de, wi go tray fɔ sɔpɔt, ɛn wi mɛmba dɛn na di diaspora dɛn de, you know, which many of them dɔn put hand togɛda, wi dɔn rez mɔni fɔ du dis prezenteshɔn dis January. So una apin fɔ bi wan ɔf di risipyɛnt dɛn fɔ di 2022 January donation drive. Okay, thank you very much. Yes, House of Happiness bin rich awt to wi, ɛn tru una CEO we bes na di UK, ɛn a bin gɛt fɔ tɛl am, sɛn to am wi charity foundation email. So wi bin dɔn de kɔmyuniket, and he's a big fan of Sierra Network, ɛn wisɛf na big fan of wetin una de du wit di disabled dɛn na da vilej, Mabaft vilej, yɛs. Wi dɔn si di wok we una de du, di ɛp we una de du. So wisɛf tink se wi go ebul kam in, mek wi bring a little bit of help fɔ una, wetin una de du. At least it's not that much, bɔt dis go ebul fɔ boost una so dat wetin una de du go bi rɛkɔgnayz mɔ. Ɛn wisɛf dɔn tray fɔ ɔlwez gi una da media coverage so dat mɔ pipul dɔn no wetin House of Happiness de du ɛn di kayn naba zeal ɛn effort we una gɛt fɔ ɛp dɛn disabled kɔmyuniti pipul dɛn. Una dɔn go to the extent, dɔn rɛnt ples fɔ sɔm, dɔn gi dɛn shelter. So you guys are doing amazing job out there. Ɛn Sierra Network Charity Foundation wisɛf tink se lɛ wi jɔs ɛp awt ɛn boost una smɔl, si se dis little tin go ɛp una. Okay, thank you very much. On behalf of House of Happiness, wi want se wi appreciate di little we una dɔn gi wi, wi go put am into good use. Yu no, pipul out there already, dɛn already de sɔfa. Ɛn wi de tray fɔ rich awt. Wi nɔ jɔs want ɛp few, wi want ɛp ɛvribɔdi we wi kin ebul fɔ ɛp. So wit dis, a tink una dɔn ɛp wi fɔ mek wi accomplish wi goal. Thank you very much. Oke. House of Happiness, want fɔ tɛl una tɛnki, tɛnki fɔ di gud jɔb we una de du. Una kɔntinyu di gud jɔb. Una reward nɔ onli de na ya. Una reward surely de ɔp na ɛvin. Bikɔs yu we de kriet happiness fɔ sɔmbɔdi, de kriet da kayn, yu no, excitement na dɛn layf, ɛn we dɛn go, at least dɛn de fil bilɔng. Yu no, na dat de wi ɔl nid na layf. Yu nid fɔ fil bilɔng, yu fil affection, yu fil dat pipul dɛn de we kia bɔt yu. A min, una nɔ relent. I nɔ izi. A no se there are a lot of stumble block and everything, bɔt una jɔs kip di passion and be positive in una drive. Oke? Yɛ, wi go prizɛnt dis to una. Too. Wi dɔn mit yu once before. A de ya tide wit di CEO, Abraham A. Akempta, and also wan ɔf wi mɛmba dɛn, yu no, fɔ di charity foundation, we na Sierra Network Charity Foundation. Dis na wi humanitarian branch. Wi bin dɔn mit January 2021, ɛn wi bin gi wi yon little sɔpɔt, a sɔpɔt we bin dɔn stat wit Triple A sins 2017. So wi fil se i dɔn kriet a we fɔ mek wi kɔntinyu usay, yu no, i bin dɔn stat, rayt? So being the fact that the passion, the drive fɔ wi kɔntri Sierra Leone, i gret frɔm am, ɛn wi ɔl we de jɔyn am, yu no, pan in redio platfɔm. Wi kriet an organization we wi de rez mɔni, wi de ɛp pipul dɛn na di kɔntri, ɛn wi fil se wetin yu de du fɔ pikin dɛn, fɔ mek shɔ se skul de, dɛn go go na klasrum ɛn lan buk, fɔ wi na a gud tin, ɛn wi nɔ want lɛ da gud tin de stɔp. So wit dat, a gɛt di CEO, lɛ i se sɔntin, yu no, bifo wi du a presentation fɔ dis 2022 January donation. Jɔs lɛk aw wi dɔn de ɔlwez du frɔm di tɛm we wi stat, wi de du little ɛp. Wi si 27, wi dɔn stɛp in at one time fɔ du little ɛp bikɔs wi ɔl de na di kɔmyuniti, ɛn yu dɔn de kriet spes fɔ pikin dɛn fɔ kam ɛn gɛt ɛdyukeshɔn. Ɛn wi want fɔ kɔntinyu da sem drayv de. Wi no se di challenges we yu de gɛt, i de bikɔm more heavy on you. Bɔt yu na pɔsin we a fil se if yu fɔ dɔn giv ɔp, yu dɔn giv ɔp lɔng tɛm, bɔt yu stil tinap de strɔng. And with the help of Sierra Network Charity Foundation, dɛn stil gɛt yu na at bikɔs na so wi bin dɔn stat. So wi stil gɛt smɔl tin fɔ yu bak tide, we a biliv se i go ɛp fɔ du sɔntin. Bikɔs if yu chɛk at di skul, di ɔda tɛm wi dɔn go kriet bɛnch dɛn ɛn tebul dɛn fɔ di skul pikin dɛn we una bin de. Di ɔda tɛm wi stil gɛt pent dɛn. Bɔt wetin mek wi nɔ gi da pent dɛn, bikɔs wi nɔ wan go pent pipul ples, bɔt di pent dɛn stil de we na una yon. Yu ɔndastand? So wi dɔn de du little ɛp dɛn, ɔda pipul dɛn dɔn de kam fɔ sɔpɔt dɛn yon little we. Ɛn wi biliv se wit tɛm, rayt naw wi nɔ go ebul se wi de bil fɔ yu bildin or what not, bɔt Wit tɛm, as di little ɛp de kam, mebi udat de wach, de si, wi go mɛmba se o, Step Forward dɔn de, Dr. Isatou Bah dɔn go visit di skul, dɔn si di skul pikin dɛn ɛn di little kids. Wi dɔn ebul rɔb skin wit dɛn. Di las tɛm we a kam, a go de bak, a bin distribute swit, biskit to di pikin dɛn jɔs las ia. So wi de du di little ɛp, mek dɛnsɛf no se we are there for them, you know. Ɛn di fawndeshɔn bak nɔ fɔgɛt di Step Forward Academy. Ɛn dis nem, a kin ɔlwez tɛl pipul dɛn, di nem kɔmɔt frɔm wi, na Sierra Network. Yɛs, na mi wok pan di nem. Wi chenj di nem to di Step Forward Academy. So wit di nem we i bin gɛt bifo and all those. So we are part of this one, ɛn wi nɔ ebul du big tins naw. Ivin do dis wan, we yu luk am, i nɔ smɔl, bɔt down the road, mebi Gɔd go put in blɛsin mɔ ɛn mɔ, ɛn mɔ pipul go kam fɔ sɔpɔt, ɛn dɛn di bɛst go bi wetin wi ɔl go si. Rayt. Yɛs. Yɛ, Step Forward. I mean, dis na wi yon kɔmyuniti skul, lɛk yu se. Ɛn a bin de tɛl am we wi de kam, a se, a rili de admaya in pashɔn ɛn nɔ rilɛnt. Yu ɔndastand? Bikɔs creating da platfɔm ɔ da instityushɔn de fɔ pipul dɛn na da kɔmyuniti de we a lot of pipul dɛn de we vulnerable, a lot of pipul dɛn de we na ɔfan, sɔm pipul dɛn de brok ston, dɛn pipul dɛn dis we de go na di skul, bɔt yu stil create da enabling environment fɔ mek dɛn kam, dɛn kam gɛt dɛn ɛdyukeshɔn we in di fyuchɔ tumara dɛn kin ebul fɔ rip wetin dɛn dɔn gen frɔm di skul. Ɛn di blɛsin de go to yu. Yu ɔndastand? Jɔs kɔntinyu fɔ push, kɔntinyu fɔ press on. It's a lot of challenge. Wi ɔl no di sosayti we wi kɔmɔt frɔm, bɔt wi op se dis gesture, yu go yuz am wisely. Yɛs, yu go tray fɔ yuz am wisely ɛn ɛp in di skul, bikɔs a no se di skul nid a lot. Bɔt jɔs lɛk aw di CEO se, Abraham jɔs se, I mean, we can't do everything for now, or everything fɔ ɛp yu. It's just like yu si a lot of pipul dɛn, ɛvribɔdi, ɛvri difrɛn difrɛn ɔganayzeshɔn, dɛn kam gɛt yu yon tip from the ice bag, just like that. Until we get a wider and more donations, then we can able to do more. But the little that we give, we want you guys to really appreciate that. We want you guys to really use it wisely and see how best you can able to, like, you know. But just, I mean, just like I tell you earlier, I mean, keep pressing on. I mean, there is always a light at the end of the tunnel. In every struggle, there is always a light, you know. Definitely. I mean, thanks so much for doing a very good job in the Waterloo community. You're welcome, sir. Yeah. So on behalf of the Sierra Network Charity Foundation, wi de prizɛnt the sum of 5 million leones to Step Forward Academy na Waterloo. Congratulations. Congratulations. Wi de op se dis go ɛp. Hello and welcome to this interview. Mi na Kona Sise from Sierra Network Press. Introduce yourself, please. Well, good evening once again. Mi na Mohammed Bangura from Waterloo, the proprietor of Step Forward Academy School. All right. Tɛl viewers dɛn dis skul, yu no, is it that i comprise of both junior and secondary school? Well, as of the school, thanks be to God Almighty, it comprises from nursery 1 to 3, from class 1 unto 6, then from JSS 1 unto JSS 3. All right. Tide, Step Forward Academy de, yu no, gɛt a donation frɔm Sierra Network Charity Foundation. Wetin dis min to di skul? Well, actually, I can't even tell seriously because this means a lot because, like, during the struggle time way back, yeah, Sierra Network bin dɔn de ol dɔŋ wit di skul. Thanks be to God for that. Dɛn, ɛn misɛf stil de pruv am wit Gɔd Ɔlmayti yon pawa se out of the donations dɛn we dɛn de gi, de tray fɔ put am in good use. During di tɛm bak, bin de strɔgul fɔ ples, bɔt thank God naw at least wi ebul secure a land space we as at now a dɔn stat fɔ pin ɔp a security na di land space de so. Ɔlrayt. As yu de tɔk bɔt di strɔgul dɛn we una bin de go tru pas tɛm, yu no, wit dis donation we yu dɔn risiv, wan go wɔnda wetin di skul plan fɔ du we Sierra Network Charity Foundation go se, yɛs, wi nɔ rigrɛt am fɔ gi dis donation? Well, actually, dis skul, i plan fɔ du much. Yeah, really, towards, like, wetin a de se. Bikɔs, lɛk naw, so naw, really, a dɔn stat fɔ kriet a platfɔm we a nem di Step Forward Educational Movement for Children and Youth Empowerment. Not only fɔ di pikin dɛn igen, but as well as wi di yut dɛn towards the community. Wi de tray fɔ kam togɛda, lɛk, wi gɛt varieties of yut dɛn within na di skul, lɛk especially mi, a gɛt sɔm tin dɛn rili we a de du we na buk. A de du sɔm buk writing up, dɔn sɔm poems, dɔn a gɛt even a talent, a skill towards welding, dɔn in terms of this printing press, dɔn a gɛt ɔda pipul dɛn togɛda we a dɔn drɔ na di skul, we dɛn bak gɛt dis potential at least fɔ du something more greater towards this movement. All right, something more greater towards this movement. So, wetin go bi yu wɔd we yu de lɛf fɔ Sierra Network Charity Foundation in regards to your expectations from them going forward and your words of appreciation? Well, first of all, a wan se thanks be to God Almighty for giving wi dis opportunity fɔ kip stil de on alive tide. Dɔn a wan se a appreciate so much. A wan se big thanks to di Sierra Network bikɔs rili, dɛn ɔlwez rili de amaze mi seriously. Dɛn kin ivin mek sometimes a de speechless. A nɔ kin ivin se much. So a rili much hapi, ɛn a wan se big thanks to dɛn. All right. Plɛnti tɛnki to yu. You're welcome, ma. Welcome to Care Foundation for Better Sierra Leone. Ɛn dis nɔto di fɔs tɛm wi de krɔs pat egen, wi dɔn mit ɔp egen. Ɛn a biliv se it's for a good cause. Ɛn wi dɔn de si di wok we una de du, ɛn yu kin ɔlwez update mi, de sɛn mi ɔl di gud wok we una de du, di drive, di school bags, the books, and all those things we una de du fɔ di yɔŋ wan dɛn. Ɛn a tink se wi fɔ krɔs pat egen fɔ di sɛkɔn tɛm. Na in mek wi de ya fɔ ɔna wetin una de du. It's not that much, bɔt a biliv se di little we wi ebul fɔ du go ɛp una fɔ achieve di rizin we mek di Care Foundation for Better Sierra Leone de. Yɛs. Yeah, like that word or the name itself, which the last time na the same thing a se, what a name. Care Foundation for Better Sierra Leone. Pipul dɛn we no mi ɔ we de lisin rayt naw no se mi hashtag na Salone for Better. With that, wi rili appreciate wetin una de du fɔ pikin dɛn na wi kɔntri Sierra Leone, bikɔs wi no se wi nɔ go ebul chenj ɛvritin at once, but with the little things dɛn we wi ɔl de du as Sierra Leoneans dɛn, wi kin create a difference, wi kin make an impact na di difrɛn communities dɛn na di society. Ɛn Sierra Network Charity Foundation, above everything, fɔ wi na Sierra Leone. Wi nɔ de put attach ɛnitin to dat, ɛn wi want fɔ encourage ɛn kɔntinyu fɔ sɔpɔt di wan dɛn we de mek a difference na di kɔntri. As Triple A dɔn se, yu no, di las tɛm a bin de wit una, January, along with Tony Ture Jones. So, yu no, wi fil se wi go de kip una in wi prayers and whatever wi de du. So una kɔntinyu fɔ du di gud wok, yu no, don't give up. Yu no, ivin if sɔntɛm dɛn de, yu de si tin dɛn de bɔku fɔ yu, yu de se, "E, wetin mek a put misɛf insay dis?" Bɔt nɔ giv ɔp, kɔntinyu fɔ du da little de, bikɔs I'm sure God Almighty, i de blɛs ɛn reward wi ɔl. Ɛn dis na sɔntin, just once again, fɔ ɔda pipul dɛn no, na a fund we wi dɔn raise frɔm di difrɛn mɛmba dɛn within wi charity foundation. Yu no, wi nɔ go kɔl ɛvribɔdi in nem naw, bɔt di wan dɛn we ɔlrɛdi lisin no se dɛn de pat ɔf dis organization, dɛn dɔn donate to dis charity foundation, ɛn wi de kɔntinyu fɔ sho dɛn se we are transparent in wetin wi de du. Whatever mɔni dɛn gi, nɔto fɔ wi, na fɔ pipul dɛn we nid am. Ɛn wi biliv se wetin una de du, yu no, i de go na di rayt ples, ɛn wi go kɔntinyu fɔ sɔpɔt as much as we can. So wi want fɔ se congratulations, ɛn a go lɛf am fɔ Tony, lɛ i finish am. Yeah, thanks so much for you guys. I mean, for the good job you guys are doing. I mean, it's not easy. I mean, we all know giving care to people, it's a hard job. But the only thing we go mek yu du am ɛn yu successful na we yu de du am wit lɔv ɛn we yu de du am wit a passion, you know. So, I mean, whatever the challenge or whatever, just keep focus on the drive. Jɔs lɛk aw di lead director jɔs se, dis na frɔm wi yon little kofa, yu no, a little, you know, but we hope you guys will appreciate it and try fɔ direct am in the best way possible. We go able fɔ yield more, I mean, you know, satisfaction. We thanks so much for the good job. Di wan dɛn we de wach mi na Facebook, yu no, na ya na Salone, eh? Sierra Network. So, on behalf of Sierra Network Charity Foundation, di mɛmba dɛn, yu no, wi want fɔ present the sum of 3 million leones to Care Foundation for Better Sierra Leone. Did you hear that? Better Sierra Leone, we need that. Pliz, Sierra Leoneans dɛm, lɛ wi wok togɛda, lɛ wi mek a difrɛns na wi kɔmyuniti dɛm na difrɛn pat ɔf dis kɔntri. Lɛ wi chenj aw tin dɛm luk lɛk na Sierra Leone, bikɔs wit dat, a biliv se all hands on deck, wi kin kɔntinyu fɔ impakt layf dɛm na sosayti. Ɛn fɔ Sierra Leone, all that matters for Sierra Network Charity Foundation is Sierra Leone. So congratulations. Thank you. Thank you, Sierra Network. Wi rili apreshiet, bikɔs las ia wi bin rili gɛt chalɛnjis wit sɔpɔt, bikɔs sɔm ɔf di big big pipul dɛn na dis kɔntri, ɔfis dɛn, lɛk we wi de rayt dɛm, dɛn de tɛl wi se dɛn nɔ de sɔpɔt a portfolio office, which is wi kin aks dɛm fɔ, bikɔs wi nɔ gɛt, prɛzɛntli wi nɔ gɛt ɔfis. So, lɛk, wi de luk fɔ ɔfis spes. Wi nɔ ebul afɔd it bikɔs ɛni say we wi go aks, dɛn go chaj wi $5,000, aw dɛn kɔl am, ɔmɔs. So i yuj. Wi nɔ rili rili gɛt da kayn strɔng sɔpɔt de fɔ mek wi opin an ɔfis, bɔt wi stil de tray, bikɔs i nɔ rili izi sɔmtɛm, bikɔs wi yon fawndeshɔn nɔ onli bes ɔn Freetown. Wi de go na di vilej dɛm bikɔs na de pikin dɛm mɔ diprɛs ɛn dɛm mɔ nid. Yu no, a nɔ de se 100% is okay in Freetown, bɔt na di vilej na de dɛm mɔ diprɛs, bikɔs yu nɔ de si pikin, i nɔ izi fɔ mek yu si pikin na Freetown ya wɛr slipas fɔ go skul. I nɔ izi, bɔt yu de gɛt dɛm izili fɔ si dɛm na di vilej dɛm. So pipul dɛm na di dayaspora, una tɛnk yu. Tɛnk yu, Sierra Network. Tɛnk yu to di wan dɛm bak we de sɔpɔt Sierra Network, we de kam sɔpɔt wi. Wi tɛl una tɛnk yu. Wi de wish una lɔng layf, mɔ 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 years, and Happy New Year to you all. Thank you. God bless you all. Thank you. To my lovely Madam Aisha, I always love you, always thinking about you, and I always de tɔk bɔt yu to dis gay. I don't know if he can tell you. Thank you. All right, thank you. Okay. Hello and welcome to this interview. Mi na Kona Sise from Sierra Network Press. Please introduce yourself. Mi nem na Aisha Bangura, the founder of Kia Foundation for Better Sierra Leone. All right. Kia Foundation for Better Sierra Leone. Wan go wɔnda udat una de keta fɔ ɛn wetin di ɔganayzeshɔn de ɔl abawt? Wɛl, di ɔganayzeshɔn de ɔl abawt di lɛs privilej, di pikin dɛm we dɛn diprɛs, we dɛn tink se dɛn dɔn lɛft awt. Wi de gi dɛm kɔrej fɔ go bak na skul ɛn sɔpɔt dɛm wit skul matirial, whilst wi embark on ɛvri ia back to school campaign. All right. Yu no, as yu de mɛnshɔn se pikin dɛm we de awt de we de fil lɛft awt, wan go wɔnda aw una de du fɔ gɛt dɛn pikin dɛm una de sɔpɔt, be that there are lots of children out there we de in need. Yeah, thank you. Wi kin go na satin erias as wi kin go du wi feasibility studies, lɛk dis we skul wan opin, so wi go na dis Bobo, wan skul we dɛn kɔl Christ the King. Wi go du feasibility studies ɛn wi gɛt a lɔt ɔf pikin dɛm we nɔ ivin, dɛn perɛnt dɛm nɔ ivin afɔd fɔ bay yunifɔm fɔ dɛm. Ɛn wi go de, wi bay yunifɔm fɔ sɔm ɔf di pikin dɛm, ɛn dɛn nɔ bin gɛt shus. Sɔm dɛm, wi gi dɛm bag ɛn shus, wi bay yunifɔm to di pikin dɛm. On behalf of the foundation, yu de risiv dis doneshɔn tide frɔm Sierra Network Charity Foundation. Tɛl wi aw yu fil ɛn wetin dis min to di fawndeshɔn. Wɛl, a fil api, a fil prawd, a fil blɛs. At list dɛn trɔst in wi, dɛn biliv wetin wi de du. So a so aprishiet dɛm, ɛn Gɔd kɔntinyu fɔ blɛs dɛm. All right. So wetin go bi yu wɔd to ɔda fawndeshɔn dɛm, charity organizations dɛm out there we de lisin ɛn wach rayt naw, we de luk fɔ fawndeshɔn fɔ sɔpɔt because of the good work we dɛn de du? Ɛn wetin go bi yu word of appreciation we yu de lɛf fɔ Sierra Network Charity Foundation? Together, we can do it better. So di fawndeshɔn dɛm, una nɔ onli fokɔs pan Freetown. Lɛ wi go na di vilej dɛm, na de mɔ pikin dɛm de we dɛn diprɛs, bikɔs a de si a lɔt ɔf fawndeshɔn onli fokɔs pan Freetown. Dɛn lɛf di vilej dɛn, ɛn vilej dɛn na de pikin dɛn mɔ depressed. Sɔm ɔf wi we wi kin go na vilej dɛn, yu de si kes dɛn, yu de rili want fɔ kray, to be honest. So lɛ wi nɔ jɔs se Fritɔŋ, nɔto Fritɔŋ dɔn so, lɛ wi muv, lɛ wi go, bikɔs 90% ɔf di fawndeshɔn dɛn onli de du tin dɛn in Fritɔŋ. Wi de go ɔplayn. Wi de go ɔplayn ɛn fɛn di pikin dɛn we dɛn depressed. Wi du feasibility study we wi kam, wi gɛt sɔntin we wi de kam cater fɔ dɛn ɛn go bak go du wi doneshɔn. Plɛnti tɛnki to yu. Oke, tɛnki, Sierra Network. Hello and welcome to this interview. Mi na Kona Sesay from Sierra Network Press. Please introduce yourself. Mi na Dr. Isatou Kakay Jalloh, di lead director fɔ Sierra Network Charity Foundation and a co-founder fɔ di charity organization. Ɔlrayt. Wi dɔn si as Sierra Network Charity Foundation dɔn tek wi rawnd de gi donations to difrɛn foundations ɛn organizations dɛn. Fɔ viewers we de lisin ɛn wach rayt naw, aw una kam abawt fɔ gɛt dɛn pipul dɛn ya so? So sɔm pipul dɛn wi dɔn wach Talk to the Camera, we wi bin du sɔm donations dɛn prior, ɛn wi fil se di wok we dɛn de du na gud wok, ɛn wi biliv ɛnibɔdi we de empower Sierra Leone, we de mek chenj na wi kɔntri Sierra Leone. So wi tray fɔ kip, lɛk las ia, wi bin du abawt siks difrɛn donations dɛn. Ɔl dɛn pipul dɛn de pat ɔf dis wi 2022 donation drive. We wi fɔs stat na wan say wi bin donet. So di following year wi ɔp am, ɛn dis ia actually wi dɔn ɔp am, wi gɛt abawt 13 difrɛn say dɛn we wi gɛt fɔ compile. In addition to that, wi gɛt fɔ rich out to di burn victims dɛn we apin November 5th, yu no, we na bin a sad wan. So wi de tray fɔ rich out to sɔm ɔf dɛm, yu no, di ɛnd ɔf sometime nɛks wik. So, ɛn na sɔntin we wi dɔn stat ɛn wi de op se wi go kɔntinyu. Yu no, we wi go tru di ples dɛn we una dɔn visit ɛn gi donation to, wan go wɔnda wetin na sɔm ɔf di criteria dɛn we una de luk awt fɔ in a foundation fɔ mek una go gi donation to dɛn, ɛn di pipul we una de donate to, na wich category ɔf pipul una de luk awt fɔ? So as una bin dɔn witnɛs, yu no, in di biginin, wi dɔn gi awt a scholarship grant award to a young boy, a young guy, yu no, wich na Abel, yu no. So na in na bin di wan we aplay fɔ dis wi 2021-2022 academic year. So wi de ɛnkɔrej, yu no, yɔŋ Sierra Leoneans dɛn we de into, yu no, di criteria dɛn we wi de luk fɔ, sɔntin we yu go du, we yu graduate, yu go mek an impact na wi kɔntri. Ɛn da we de, wi want fɔ lɛ yu aplay ɛn lɛ wi si aw wi go ɛp. I nɔ go bi se wi de pe yu skul fi te yu dɔn, bɔt wetin wi de gi yu, wi fil se i go ɛp, yu no, ivin if na di buks, yu no, pat ɔf di tuition ɔ di transportation, yu no, i go ɛp fɔ mek lɛ yu nɔ fil discouraged. Wi want pipul dɛn we vɛri clever, lɛ dɛn kɔntinyu fɔ de strive fɔ du wɛl na sosayti, bikɔs Sierra Leone, wi nid pipul dɛn we go du wɛl. So, ɛn in terms of di ɔda pipul dɛn, aw wi de kam abawt fɔ ɛp dɛn ɔ fɔ kam, yu no, wi de si se di strɔgul de. Yu no, ɔganayzeshɔn dɛn we de du wɛl fɔ difrɛn difrɛn wan dɛn, bikɔs wi nɔ go ebul go mit ɛvribɔdi na di vilej dɛn fɔ mek shɔ se wi mit dis individual. Bɔt satin ɔganayzeshɔn dɛn de du dat. Bikɔs dɛn de du dat, wi kin wok wit dɛn. Wi kin sɔpɔt di wok we dɛnsɛf de du fɔ mek wi bring chenj na di kɔntri. As yu se, una nɔ go ebul fɔ mit ɛvri individual out there. Yu no, afta dis donations dɛn dɔn bi dɔn, wan go wɔnda, especially to di foundations dɛn, aw una de du fɔ si dat di mɔni una de gi dɛn fɔ ɛp pipul dɛn out there, i rich dɛn? Una kin mɔnitɔ dɛn? Wɛl, so many ɔf dɛm kin rich bak fɔ sho wi pruf ɔf wetin dɛn de du. Ɛn lɛk lɛ wi se di wan dɛn, yu no, tide wi gi na say we bi se na jɔs a kɔmyuniti. Yu no, wi dɔn go bak tide bikɔs wi dɔn de de January. Bɔt dɛn aprishiet, dɛn tɛl wi, yu no, verbally se, yu no, wetin wi du da January rili tek dɛn a lɔng we. Ɛn wi biliv se if wi de kɔntinyu fɔ du dis, wi kin chenj dat ɛn dɛn sɛn a mɛsej to pipul dɛn, sɔri-at pipul dɛn, di gɔvmɛnt fɔ si aw dɛn go kam in. Bɔt wi, wi yon little wan we wi de bring in, wi biliv se wi kin mek chenj. Ɛn, yu no, there are ɔda wan dɛn we wi go tray fɔ si aw wi de mɔnitɔ fɔ se dɛn de rili utilize, yu no, di funds dɛn to the appropriate cause. Skul dɛn, wi no se dɛn de yuz am, ɛn bikɔs wi de si di skul de stil go, i de thrive, dɛn de du bɛtɛ. So wit dat, wi biliv se wi kin kɔntinyu. Ɔlrayt. Finally, di ia 2022 jɔs dɔn stat as wi de insay di mɔnt ɔf January, yɛ? Wetin pipul dɛn out there fɔ ɛkspɛkt frɔm Sierra Network Charity Foundation, ɛn wetin una de ɛkspɛkt frɔm di pipul dɛn we una de gi dɛn donation dɛn ya so tu? So, Sierra Leone fambul dɛn, ɔda philanthropist dɛn, yu no, wi want fɔ lɛ una si se frɔm 2020, we wi bigin dis charity foundation, we na bin April 10, 2020, wi dɔn du so many tin dɛn. Dɛn kin go na wi website fɔ rili si di tin dɛn we wi dɔn du, we na sncfny.org. We yu de de, yu go si frɔm da tɛm to naw, di differences dɛn we wi dɔn mek na difrɛn communities dɛn. Wi dɔn ɛp di kɔntri we i kam to dis pandemic we wi de liv in rayt naw. Wi dɔn du mask donations dɛn. Wi dɔn du hand washing stations dɛn. Wi dɔn go awt na difrɛn communities dɛn we di faya bin apin na Susan's Bay. Pipul dɛn we de fala dis charity go si se we are credible, we are transparent, ɛn di mɛmba dɛn go attest to dat, se ɛvritin we wi de du, wi de put am out there, bikɔs yu no wat, wi ɔl we de du dis na bikɔs wi passionate bɔt wi kɔntri. Wi want fɔ si chenj na Sierra Leone, yu no, bikɔs Sierra Leone, na in mata to wi. Nothing else matters. Bɔt wetin wi de ɛnkɔrej yu fɔ du, yu we de lisin to mi, we gɛt fɔ lisin to ɔda mɛmba dɛn we gɛt fɔ tɔk, na fɔ jɔyn wi. Donate, if na 1 10 sɛf. Ɛn nɔ fil se di smɔl donation we yu de gi, i nɔ de mek a difference. I de mek a difference. Dis na Sierra Leone. Pipul dɛn de we nɔ de gɛt sɔntin fɔ it fɔ di de. Bɔt yu coming in, gi dɛn da mɔni dɛn na di entire community. I'm sure yu dɔn ɛp dɛn fɔ lɛ dɛn gɛt a meal, three square meal. Ɔ sɔmbɔdi we de go skul, we de wɔndri se, aw a go pe mi skul fi? Aw a go bay dis buk? Dis buk ya so expensive. A nɔ ebul afford, a nɔ ebul pe mi transpɔt. Yu kam, yu gi da kayn donation de. A tink yu de kɔntinyu fɔ empower da pɔsin de, ɛn ɔlso fɔ lɛ i nɔ giv ɔp. Yu de motivate am fɔ du mɔ. So please jɔyn wi. Na Sierra Network Charity Foundation, sncfny.org or snradio.net or 646 610 3107. Plɛnti tɛnki to yu. Thank you. Hello to you and welcome to this interview. Mi na Kuna Sise from Sierra Network Press. Please introduce yourself. Mi na Tony Ture Jones. Mi na wan ɔf di rɛgyula panelists na Sierra Network Radio. As di rɛgyula panelist na Sierra Network Radio, tɛl wi lili bit aw yu kam in fɔ jɔyn di Sierra Network Charity Foundation. A biliv se it's a long journey. Abraham na lɛk a brɔda, come a long way for more than 20 years now. So a no wetin na in passion ɛn in dream. So we i stat initially, definitely i bigin briŋ mi on board, ɛn dɛn i notis se a gɛt passion fɔ Salone because basically it was like an advocacy thing wi de du. Yu ɔndastand? So lɛk wi kam, ɛvribɔdi, I mean, give their own ideas. It's, I mean, non-political thing. It's just, I mean, your honest view about how you see things. So necessarily, sometimes we're not just one-sided. We can be on both sides. I mean, whatever thing dat wi fil se gud, wi go applaud am. Whatever wi tink se nid attention, dɛn wi kin ebul fɔ rez sɔm eyebrow ɛn wi yon comment. Ɔrayt. As yu se, dis na an advocacy sɔntin. Wan go wɔnda, yu no, we frɔm yu ɛkspiriɛns we yu dɔn de wit Sierra Network Charity Foundation, tɛl wi bɔt di emotions, aw i kin luk lɛk we una kin nɔmali go awt ɛn gi donation to pipul dɛn in nid. Yeah, I mean, a tink se Mahatma Gandhi se where there is love, there is, I mean, life, or where there is life, there is love, or something like that. We believe in giving back. Yu no, mi na wan pɔsin we kin ɔlwez se, wherever yu de liv na di wɔl, whatever we yu gɛt or whatever impact we yu kin ebul create in the life of pipul dɛn, bikɔs dɛn nid us. Dɛn nid, ivin nɔto pas yu de liv na di diaspora. Yu av pipul we dɛn de na Salone ya, dɛn gɛt a very good, I mean, income and everything. Bɔt yu nɔ nid fɔ gɛt a very good income or big income before you can give back to people. Whatever little you can give back, I mean, it's in the Bible. Whatever little you can give to the least of my brother, you give it all to God. According to you, yu nɔ nid fɔ gɛt so mɔch fɔ gi awt an helping hand. Whatever little we yu gɛt, yu kin gi awt. Yu no, fɔ sɔmbɔdi out there we de lisin ɛn wach, we de luk fɔ da ɔganayzeshɔn we fɔ kam jɔyn fɔ si dat i ɛp layf dɛn out there, wetin yu go tɛl dɛn bɔt di rizin way dɛn fɔ jɔyn Sierra Network Charity Foundation? I mean, the more the merrier. It's like a partnership business. When you're doing a business, you get partnership, you get more advantages. You understand? So the more people we get, the more we can get more funds, the more we can able fɔ direct wi attention to difrɛn difrɛn eria dɛn. Bikɔs usay mi nɔ go si, probably somebody else from the left side go ebul si. You understand? So basically, it's a good charity organization wherein we focus na basically helping people. Wi want fɔ si Salone bɛtɛ. Yu ɔndastand? Ɛn a biliv se the lead director is doing a very good job because at least she is coordinating a lot of things we yu ɔndastand. So, I mean, fɔ mi, a tink se this is the right foundation if ɛnibɔdi de luk fɔ, I mean, a foundation of giving back to society or probably helping yu pipul dɛn we dɛn de in need or people that are probably in advocacy or whatever, because we have different stream that needed funds, you know. So basically, I mean, whatever they can able to give, I mean, this organization is welcome. There is nothing too small in helping people. There is nothing too small in contributing to this organization, this foundation. I mean, whatever we pipul dɛn gɛt out there, yu de liv na Salone ɔ yu de liv outside Sierra Leone, whatever. I mean, the foundation is here. It's at 56 Campbell Street. So it's next door if yu de liv na Salone. If yu de liv na di diaspora, a tink se wi gɛt so many channels dɛn we dɛn kin ebul fɔ go tru di CEO, Abraham Alimamy, you know, I mean, so basically. Plɛnti tɛnki to yu. You're welcome. Thanks for having me. Hello and welcome to this interview. Mi na Kona Sise from Sierra Network Press. Please introduce yourself. Abraham Almamy Akemta, Triple A, Sierra Network. Tɛl viewers dɛn, fɔ di wan dɛn we nɔ ɛva yɛri bɔt Sierra Network, wetin Sierra Network mek ɔp ɔf? Where Sierra Leone is never too far. All that matters is Sierra Leone. Na Sierra Network in pashɔn da wan de, and that's why we're here. Wi si tide as Sierra Network Charity Foundation go arawnd de gi donation to difrɛn foundations ɛn organizations ɛn pipul we de in need. Tɛl pipul dɛn we de lisin ɛn wach, dɛn pipul ya we una de gi dɛn donation to ya so, wetin una rili ɛkspɛkt frɔm dɛn? Wi want fɔ se thanks to the lead director, Dr. Isatou Karkeh Jalloh, because when we started the first drive, lɛk mi, a nɔ bin ɛva tink se i go de usay i de naw. But here we are. Ɛn wetin wi de tray fɔ provide is like a step, a ladder fɔ go ɔp. So wi no se pipul dɛn, ɛvribɔdi gɛt pashɔn in wetin i de du. But at times, the earning power is not there fɔ mek dɛn ebul fɔ achieve wetin dɛn want fɔ du. So na de wi Sierra Network Charity Foundation, with the help of the members dɛn na Sierra Network Charity Foundation, de kam ɛn provide jɔs wan stɛp we go tek di pipul dɛn, ɔl di ɔganayzeshɔn dɛn we go so tide, jɔs wan stɛp we go mek dɛn achieve dɛn gol, wetin mek dɛn bi ebul fɔ kriet da ɔganayzeshɔn de in the first place. Sierra Leone nɔto Freetown nɔmɔ i limit to, yu no. So wetin una de du fɔ rich awt to di ɔganayzeshɔn dɛn we de na di provinces, we de cater fɔ pipul dɛn we de in desperate need na di provinces? Una kin rich awt to dɛn? Wɛn di corona bin stat, wi du di face mask drive, ɛn a biliv se di distrikt dɛn we mostly impacted, a no se di entire kɔntri, bɔt di face mask drive we wi du bin rich across the country. Ɛn Sierra Network dɔn de go na di provinces, ɛn di charity, yɛs, fɔ go sɔm say, yu gɛt fɔ gɛt a link, ɛn dis patikyula ia, wi gɛt fɔ rich awt to Mile 91, ɛn wi bin dɔn go, was it Bo Kenema? Wi dɔn ɛp pipul dɛn we kɔmɔt na dɛn say dɛn de, pikin dɛn we kɔmɔt na dɛn say dɛn de. Wi kin mɛmba di yɔŋ bɔy we bin de go fɔ go tek in NPSE, we bin involve in a bike accident. Wi bin dɔn rich awt to dat. Dat de nɔto bin insay Freetown. Wi gɛt yɔŋ Mary we nid medical help rayt naw. We stil, in yon drive stil de ɔn, bɔt insɛf nɔto Freetown. So di wan dɛn we de mit wi frɔm di provinces, definitely wi dɔn de provide di ɛp we dɛn nid. Ɔrayt. Frɔm testimonies we wi dɔn yɛri frɔm di pipul dɛn we una gi awt dɛn donation dɛn to, mɛni de tɔk se nɔto di fɔs tɛm dis fɔ mek una rich awt to dɛn. So fɔ da ɔganayzeshɔn we de awt de, da foundation we de lisin ɛn wach yu, we de in desperate need of help so dat dɛn go risiv frɔm una ɛn gi to di wan dɛn awt de we de in nid, wetin yu go tɛl dɛn? Wɛl, wi gɛt a lot of criteria, ɛn wi want se kudos to ɛvribɔdi we de du dɛn yon little ɛp. We can't promise fɔ ɛp ɛvribɔdi bikɔs wisɛf na jɔs smɔl pipul dɛn. Na wi kam togɛda ɛn na wi de gɛda gɛda wisɛf sɛf yon smɔl smɔl tin dɛn fɔ ebul fɔ ɛp Sierra Leone as a whole. So we can't say, "Oh, everybody come." We are not those big organizations, United Nations and all those things. Wisɛf want fɔ mek those people yuz wi fɔ channel because we're transparent. If yu kam nia wi, yu go no wetin wi de du. Wi nɔ jɔs de tɔk, bɔt wi de sho yu bak wetin wi de tɔk se na dis wi de du ɛn na dat wi de du. So wi nɔ go prɔmis se lɛ ɔlman kam wit in prɔblɛm. Nɔ, bikɔs wisɛf sɛf, wi de ebul fɔ si say we needed ɛn wi step in. Ɛn na so wi dɔn de patna wit sik pikin, bikɔs bɔku bɔku pikin dɛn de sik na dis kɔntri, we dɛn de ebul fɔ kam to wi, bɔt sik pikin de na di grɔn, so we dɛn kam to wi, wi de pas tru dɛn, ɛn wisɛf de ebul fɔ gi wi yon little ɛp we wi de du. Ɛn most ɔf dɛn wan dɛn de bak, nɔto ɔl de insay Fritɔŋ, sɔm ɔf dɛn wan dɛn de bak na di provinces dɛn de. Finally, fɔ ɛvri mɛmba we de out there, we de give out in contribution to Sierra Network Charity Foundation, wetin go bi yu wɔd to dɛm? Ɛn fɔ sɔmbɔdi we de in nid fɔ fawndeshɔn, usay i go pour in mɔni fɔ se dat i ɛp pipul dɛm out there, wetin yu go tɛl dɛm ɛn aw dɛn go rich yu? If yu want fɔ sow a seed, Sierra Network Charity Foundation na di bɛst sɔyl fɔ sow a seed. Bikɔs if yu du, definitely chɛk wi track record. Go na wi website, go na wi YouTube channel. Jɔs go na YouTube, sach fɔ Sierra Network Charity Foundation, ɛn ɔl wetin wi dɔn du go kam ɔp. Wi gɛt a playlist, i go kam ɔp. Jɔs sach Sierra Network Charity Foundation. And if you are out there, like I said, wi na a gud sɔyl fɔ sow sid. Kam sow a seed, ɛn definitely yu go ebul fɔ si aw di plant de yield, aw pipul dɛn go appreciate di little ɛp we yu de gi. Fɔ we de na di diaspora, yɛs, Salon pipul dɛn, sɔmtɛm dɛn kin se, "A, bɔt dɛn de beg beg tumɔs, de gi." Nɔ, di nid i de de. Pipul dɛn de de we dɛn rili, rili de in need. Ɛn if yu na di diaspora de fɛn an organization we yu fil se yu fɔ bi pat ɔf, a wan mek yu no se Sierra Network Charity Foundation na di ɔganayzeshɔn da wan de we yu fɔ bi pat ɔf. Bikɔs ɔl wetin wi kia fɔ na Sierra Leone. Na in wi kia fɔ. Plɛnti tɛnki to yu. Thank you too. Hello and welcome to this interview. Please tell me your name and how dat yu bi. Mi na Sylvia Roberts, a de pat ɔf Sierra Network. All right. Tɛl wi aw being part of Sierra Network tan lɛk. Well, first of all, fɔ de pat ɔf dis charity foundation tide, a so much happy bikɔs mi na sɔmbɔdi we kin lɛk fɔ advocate fɔ pikin dɛn, yɔŋ uman as a whole, even as a youth. So, lɛk, a so much happy fɔ di kayn ɔf wok we Sierra Network de du, and I'm so passionate about it. All right. As yu de se yu so passionate about am, aw yu emotions kin tan lɛk we una kin go out on the field fɔ ɛp pipul dɛn we de in need? Aw i kin tan lɛk fɔ yu? Well, really, a kin so much happy bikɔs a no i nɔ izi, especially fɔ pipul dɛn we de out there we nid di ɛp. So if a si others de kam lɛk Sierra Network Charity Foundation, de go out there fɔ donate to dɛm, a kin fil so much, so much happy bikɔs a nɔ fɔgɛt am, i nɔ izi. So it's a blessing. All right. So finally, wetin go bi yu wɔd to viewers dɛm out there, especially di wan dɛn we de fɛn a very good foundation, organization fɔ wok wit, we de wok fɔ ɛp pipul dɛn we de in need? Well, mi wɔd to pipul dɛn out there is that a want fɔ ɛnkɔrej ɛvribɔdi so far. Yu we no se yu gɛt passion, yu want fɔ ɛp pipul, yu kin also team up with Sierra Network Charity Foundation. No amount nɔ de we i smɔl. You are welcome to the foundation and any other foundation out there. Una nɔ gi ɔp, una kɔntinyu fɔ de ɛp di yut dɛn, di pikin dɛn out there, because they really need a help. Sierra Network Charity Foundation can't just do it. Wi nid fɔ kam togɛda as Sierra Leoneans and show more love. Sierra Network Charity Foundation is about Salone. Plɛnti tɛnki to yu. Thank you.